Sikumzekelo we-15 ke ngoku apho sixelelwa ukuba sinonxantathu u-ABC kunye nonxantathu u-XYZ. Masimzobe ke aba nxantathu bethu. Siqale ngonxantathu u-ABC. Siphinde sizobe no-XYZ. Sifuna ukujonga ke ukuba baza kufana na aba nxantathu bethu. Sixelele ke phaya ukuba xa usohlulela icala elingu-AB ngo-XY baza kulingana no-BC umohlulele ngo-YZ. Masizobe ke unxantathu wethu wesibini u-XYZ. Nanjengoko ke sixelele ukuba xa usahlulela u-AB ngo-XY baza kulingana naxa usohlulela u-BC ngo-YZ. Umbuzo ke uthi ingaba yeyiphi na ke kule mizekelo ingezantsi echaza ukuba aba nxantathu bobabini bayafana na? Uze ukhumbule ke ukuba zininzi izizathu zokuba oonxantathu balingane. Esinye ke sesokuba ukuba iiratios zamacala omabini ziyalingana. Asixelelwanga ke apha ukuba ngenene aba nxantathu bayalingana. Kodwa ke singazoba nangoluphi na uhlobo kuba kungenzeka ukuba iratio ka-AB neka-XY ingangu-2:1. Kunye neka-BC neka-YZ nayo ingangu-2:1. Noxa nje iikona zabanxantathu bethu zahlukile, singaqinisekisa njani na ke ukuba abanxantathu bethu bayafana? Bendikhe ndawuvavanya ke lo mbuzo, lo mzekelo ngaphambili kwimizuzu nje edlulileyo. Wanendawo endixakayo, mhlawumbi ikhona impazamo eyenziweyo phaya kumbuzo. Kodwa ke kwimithetho yegeometry kuthiwa ukuba ii-ratios yamacala onxantathu bobabini iyalingana, loo nto ithetha ukuba ikona engakuloo nxantathu, engakuloo kona nayo, gxebe ndizama ukuthi ukuba iratio yamacala onxantathu ababini iyalingana, loo nto ithetha ukuba ikona engakuloo macala nayo iyafana kuba bobabini abanxantathu. Kuba ke sesitshilo ukuba iratio ka-AB xa uyahlulela ngeratio ka-XY iyalingana neratio ka-BC xa uyohlulela ngeratio ka-YZ, loo nto isinika ukuba ngaba ikona ka-B neka-Y ziyalingana. Ibe yimpendulo yethu esiza kuyikhetha ke leyo yokuba ngaba u-B no-Y uyalingana. Ingasisizathu esipheleleyo ke esi esinokusibeka xa sizama ukubonakalisa ukuba ngenene abanxantathu bethu bayalingana. Kodwa ke nalaa mpendulo yokuqala ka-A neka-B andizichasanga. Umzekelo, impendulo ka-C apho isizathu sokuba ndithi andiyichasanga siza kusifunda kwisifundo ekuthiwa yitrigonometry, apho kuthiwa ikona ka-C ilingana nekona ka-Z. Loo nto ithetha ukuba eliya cala lingu-AC kunye neliya cala lingu-XZ aza kufana kwaye aza kulingana. Loo nto yenze ukuba ngaba oonxantathu bethu bafane. Kuyafana ke naphaya kulowa wokuqala umzekelo apho kuthiwa ikona ka-A ilingana no-X. Loo nto ke ithetha ukuba le migca u-AC no-XZ iza kufana, ngaphandle nje ke kwaleya yokugqibela impendulo apho kuthiwa ikona ka-X ilingana nekona ka-Y, kuba yona ithetha ngonxantathu omnye. Lilonke ke, nanjengoko besitshilo ukuba impendulo yethu ingu-B, kwananjalo impendulo yethu ka-A neka-C nayo ingazizo impendulo kwaye andiyichasanga. Kodwa ke kulona umbuzo singakhetha nje laa mpendulo yethu ingu-B apho kuthiwa khona ikona yethu engu-B ilingana nekona yethu engu-Y, ukuqinisekisa into yokuba ngaba unxantathu wethu uyalingana. Sibe siwuphendulile ke ngoku lona umbuzo, kuzafuneka sidlulele komnye umbuzo olandelayo singachithanga xesha linintsi. Makhe sizame ke ngoku ukubeka umzekelo wethu olandelayo. Nanjengoko sisazi ke kuba ngaba yeyi le mizekelo yethu ithatha ixesha ukuba siyibeke phaa kulaa bhodi yethu apho sibala khona. Makhe sizame ukulinda kancinci logama ndisazama ukubeka umzekelo wethu olandelayo. Ndicela ke undinyamezele ngalo mzuzu sisalinde ukuba ngaba sibeke umzekelo wethu olandelayo. Umzekelo wethu ke olandelayo kuthiwa ke apha sine-parallelogram u-F G H I. Masiyibeke ke le nto siyibonakalise. Kuthiwa ke apha sine-parallelogram u-FGHI. Masiyizobe ke le nto siyibonakalise phaya ecaleni. I-parallelogram ke inamacala amabini alinganayo kunye namacala amabini alinganayo. Amacala ke e-parallelogram la amabini asecaleni kuthiwa aparallel, kunye nale elingentla nelingezantsi kuthiwa aparallel. Masitsho ke ngoku sibeke ile nto kuba sino F G H I. Siphinde sixelelwe ke apha ukuba ngaba sinemigca enqumla phakathi u-IG. Simzobe simbonakalise u-IG wethu kunye no-FH. Simzobe ke no-FH wethu. Kuthiwa ke le migca mibini idibana kwinqanaba u-M phaya esiphakathini. Siza kuyibonakalisa ngechokoza ke yona ke. Umbuzo ke apha uthi ingaba yeyiphi na impendulo eyinyani kwezi mpendulo zingezantsi. Impendulo yokuqala ithi ukuba unxantathu u-FGI uyi-obtuse angle. I-obtuse angle ke ngunxantathu onekona engaphezulu ko-90 degrees. Xa siyijonga ke oonxantathu bethu apha bangaphantsi ko-90 degrees. Loo nto ithetha ukuba ngaba asiyo impendulo yethu leya iphaya ekuqaleni. Siye kweyesibini ke ngoku impendulo. Kuthiwa kwimpendulo yethu yesibini unxantathu u-HIG abe yi-acute angle. I-acute angle ke ngunonxantathu abaneekona ezingaphantsi kuka-90 degrees. Siyabona ke ukuba iikona zika-HIG ewe zingaphantsi kuka-90 degrees. Kodwa ke makhe siyijonge ngolunye uhlobo lwento. Siyizobe phaya ngezantsi. Ukuba besinokuyizoba iparallelogram yethu ijonge ngasekhohlo, masenze umzekelo wokuba ngaba sizobe enye iparallelogram engafaniyo nalena, apho siza kuba khona amacala ethu aza kujonga ngasekhohlo. Ndifuna ke indawo apho sakuzoba khona enye iparallelogram enamacala ajonge ngasekhohlo. Uba uyaqaphela, le iparallelogram isekwayiparallelogram, kodwa yona ijonge ngolunye uhlobo. Xa ujonga ke kule iparallelogram, ibonakalisa ukuba ngaba inekona engu-F nengu-H ezivulekileyo, yaye unxantathu u-HGI nonxantathu u-FIG baneekona ezivulekileyo ezingaphezulu ku-90 degrees, le nto kuthiwa zii-obtuse angles. Ngoko ke asiyiyo impendulo yethu leya ekubi. Siphinde sixelele ukuba ngaba unxantathu u-FMG kunye nonxantathu u-HMG, siyazibonela ke le into ukuba singekayihlalutyi nokuyihlalutya ukuba ngaba asiyiyo kwaye ayikho ayompendulo yethu. Singatsho sigqithe kuyo singachithanga xesha lininzi. Impendulo yethu ke yokugqibela ithi ukuba ngaba unxantathu u-GMH nonxantathu u-IMF ingayinyani ke, kuba siyabona indlela ezime ngayo. Sinezakona ziku-M esinokuthi ziyalingana nezibizwa ngokuba zii-opposite angles. Siphinde sixelelwe ukuba ngaba icala u-LH no-FI baparallel. Loo nto isinika isizathu sesibini esisixelelayo ukuba ngaba ngenene abanxantathu bethu bayalingana. Siphinde sibe nezinye iikona ezimbini eku-L kunye neku-I. Ziyalingana ngenxa yokuba kukho into ekuthiwa zii-alternative angles. Xa ngaba sinemigca ebonakala njengo-Z, kuye kuthiwe ke iikona zika-Z ziyalingana ngenxa ye-parallel lines. Loo nto ke ithethe ukuba ngaba singatsho sithi u-H no-F bayalingana. Impendulo yethu ke apha ngu-D, kuba ka singatsho sithi sine-angle side angle, kuba kaloku apha sinezaa kona zimbini ziku-M phaa apho zidibana khona imigca yethu. Ezaa kona zimbini zenza ukuba ngaba oonxantathu bethu u-GMH kunye nonxantathu u-IMF balingane. Siphinde sinikwe ezaa parallel lines. Ezaa parallel lines zenza ukuba ngaba u-LH kunye no-FI ibe ngamacala alinganayo kwabanxantathu bethu. Siphinde kwakhona sibe nezaa angles zethu zimbini, ikona apho zenziwa ngulaa Z wethu. Siyaxelela ukuba ngaba ke iikona ezime kwindawo apho kuzotywe khona u-Z ziye zilingane. Loo nto isinika ukuba ngaba sinezizathu ezintathu ezichaza into yokuba ngaba ngenene u-GMH kunye nonxantathu u-IMF bayalingana, ngesizathu esithi ngu-angle side angle, ikona kunye necala. kunye nekona. Ibe yimpendulo yethu ke ngoku leyo esizakuthi siyikhethe kulona umzekelo, impendulo yethu engu-D.